La siguiente sección de este programa de la música Me Llueve es una sección temática, tiene mucho que ver con el contexto que acabamos de atravesar porque acaba de finalizar, bueno, el día de ayer en realidad, la 81ª edición de la Vuelta Ciclista del Uruguay. Es toda una maratón, yo no sé si todos lo saben o todas lo saben, pero es toda una maratón sobre ruedas en la que 134 ciclistas de distintas partes del país y del mundo corren durante 11 días. Comienza el 26 de marzo, va hasta el 5 de abril y rodan a lo largo de todas esas jornadas 1.783,8 kilómetros por 15 departamentos del país. Y si lo miramos centralizadamente desde la capital, poco entendemos, pero en el resto de los departamentos del Uruguay es algo que genera muchísimo fervor, que mantiene en vilo a buena parte de su población. Podremos decir, según la idiosincrasia local, que ahora sí comienza definitivamente el año, llegó ya el último ciclista, el país se pone en acción, eso sí, hasta el 1 de mayo, que es un fin de semana largo, un viernes, sábado y domingo, que se va a estar activando seguramente, pero hasta entonces claramente no hay pausa. Por eso es que está sonando esta canción que tiene que ver con una búsqueda temática sobre el ciclismo, sobre la bicicleta, y en este caso son los alemanes de Kraftwerk, haciendo un tema llamado Tour de France. Quiero mencionar y señalar que ganó Pablo Bonilla, quien se hizo cargo del campeonato de la Vuelta, es del Náutico, del Boca del Cufré, tiene 21 años, es maragato él, vuelve a vivir ahora a España, donde había estado residiendo, pero representando justamente a este club, es que se hizo del título mayor justamente de esta 81ª Vuelta Ciclista. ¿Y por qué los Kraftwerk? ¿Qué tienen que ver con el Tour de France? Bueno, meses antes del comienzo justamente de este tour por las rutas francesas del año 83, los alemanes, pioneros de la música electrónica a nivel mundial, lanzaban este simple cantado en francés y también en alemán. Y no era una casualidad, porque el cantante, el fundador y alma mater de los Kraftwerk, el señor Ralf Holter, era un apasionado, o es un apasionado del ciclismo. De hecho, en aquel año 1983, había sufrido una caída en bicicleta a las cercanías de Colonia que le había dejado durante varios días en coma. Y de hecho, años después, un compañero de la banda, Karl Bartos, había contado que lo primero que Hunter preguntó cuando se despertó de aquel coma es ¿dónde está mi bicicleta? O sea que tiene muchísima autoridad entonces para hablar de este tema. Suena Kraftwerk, Tour de France. Pero el ciclismo está totalmente ligado a la música y para eso hay que remontarnos al año 1950. Recordemos que la Vuelta Ciclista se corre desde el año 1930, pero a partir del año 1946 es que empieza a correrse por etapas. La música estuvo totalmente ligada porque en el año 1950 alguien tuvo la idea de musicalizar aquella vuelta por el Uruguay con una vieja marcha, una marcha que estaba inspirada obviamente en una composición norteamericana de Rudy Vallee. La composición es del año 1931 y se llama Betty Code Ed. Pero por allí varios tuvieron esa intención de generar una marchita, adaptaron y pusieron letra de Víctor Soliño, nada menos, para aquella marcha. Obviamente que la lírica de la canción no fue suficiente y terminaron agregándole el popular silbido. Y vamos a escuchar un pedacito de esta interpretación, que es una interpretación de Los Mareados, justamente versionando aquella marcha de la Vuelta Ciclista del Uruguay. Allá van, allá van, allá van los de la Vuelta Ciclista del Uruguay. Desde un extremo al otro de la patria, el pueblo vibra en un clamor triunfal. Al desfilar la airosa caravana que forman los campeones del pedal, una canción de acento jubiloso que habla de fe, tesón, ardor y rectitud. Canta la gloria del sport, trato ideal que llena el corazón de la juventud. Que llena el corazón de la juventud, lo que dicen Los Marianos, ¿no? De alguna manera versionando aquella interpretación que hacían los empleados de CX14 y de CX18, porque tenían la pieza, tenían la música de fondo que había arreglado el director musical Walter Alfaro, versionando aquella Betty Coed, compuesta por Rudy Vallee, pero lo que no tenían eran las voces. Entonces reunieron a todo el personal de CX14 y CX18 para que cantaran a coro los versos que había compuesto Víctor Soliño. Bueno, esta es una de las tantas canciones del repertorio, no solamente nacional, sino también universal, que trata justamente
este deporte del ciclismo, ¿no? Este arte de pedalear, de alguna manera también es lo que menciona el propio Víctor Soliño, ¿no? Los campeones del pedal, así era como lo señalaban. Pero hay una figura también de la música nacional que ha dedicado algunos versos y de hecho una canción entera llamada La Vuelta Ciclista del Uruguay. No es otro que el señor Julio Gallego, quien estaría cumpliendo 97 años en el día de hoy. Nació el 6 de abril del año 1929, escritor, cantante, payador. El señor entonces Julio Gallego también le dedicó algunos versos a los campeones del pedal. Soñé que había ganado las 1000 millas, el sueño me hizo cosquilla y cosquilloso quedé. Ay, nomás con mucha fe de lograr una conquista, renunciando a bella vista, le dije al Dalton que no, y en cambio se me antojó correr la vuelta ciclista. Compré una chiva flamada. Y podemos venir a algunos compositores más contemporáneos, ¿no? El viento en la cara es una de las canciones emblemáticas del cancionero local que refiere justamente a los campeones del pedal. En este caso es una canción que da nombre al primer disco solista de Fernando Cabrera, publicado allá por el año 1984. Claramente es una oda al ciclista, al sacrificio, al tesón. Cabrera pone la banda de sonido al deporte y también al barrio. No hay nada que desmienta que esta canción huele claramente al oeste de Montevideo. El viento en la cara, Fernando Cabrera. Pasa calle de largada, los boliches de garzón, hirviendo en presagios y apuestas. Caramañola, morral de la fiereza, corazones que explotan de tanto bombear. A codazos y escupidas se juega la cuerda, se corre la curva, se mueve la esquina. A codazos y escupidas se mueve la esquina. Pasa calles de largada, los boliches de garzón, hirviendo en presagios y apuestas. Caramañola, morral de la fiereza, corazones que explotan de tanto bombear. Yo creo que esta debe ser la única canción en todo el cancionero de la música uruguaya que menciona la palabra caramañola, ¿no? Solo Fernando Cabrera es capaz de insertar una palabra como esa en el medio de una pieza artística. Bueno, esta oda al ciclista claramente está identificada con esa tapa de Macachín que también ilustra al ciclista, un disco que lleva justamente el mismo nombre, ¿no? Hay más canciones que tienen que ver con la bicicleta. Otro de los autores que ha referido a los campeones del pedal es Martín Buscaglia. Desde el título mismo, esta es una propia oda al vehículo, ya no tanto al ciclista sino al vehículo mismo, definido acá como el corcel brillante, un tema que pertenece a su álbum Temporada de Conejos, lanzado allá por el año 2010, y la canción se convirtió rápidamente además en un himno de la movilidad sustentable, que era algo que se empezaba a hablar con fuerza en aquel momento. En 2011, de hecho, se realizó un videoclip oficial colaborativo con apoyo al Día Mundial Sin Autos, donde distintas personas de distintos países del mundo mandaban algunos registros de ellos pedaleando y cantando, entonando algunos de los versos. Oda a mi bicicleta, Martín Buscaglia. Oh, Parque de los Aliados, Rambla, calles del Prado, cuernos de valle, en la ilusión y en el raye, contigo, voy a ser tu poeta, mi gran amor, bicicleta. Esta canción cumplirá su misión el día en que la escuche en boca de una chica con voz de miel, montada en su brillante corcel. O la silbe un personaje justo antes de que cambie la luz,
montado en su brillante corcel. Y si prestaron atención, la primera canción, la de Cabrera, hace una recorrida netamente por el barrio de Sayago. Sin embargo, esta de Martín Buscaglia es un recorrido más amplio, parte del Parque de los Aliados, va a la Rambla, las calles del Prado, los Cuernos de Valle, en Alusión y en el Raye. Contigo conté, es lo que dice Martín Buscaglia. ¿Qué pasa con la bicicleta en Uruguay? Bueno, es un deporte en realidad que consideramos menor, pero si tomamos en cuenta las 10 medallas olímpicas que tiene nuestro país en fútbol, remo, boxeo, básquetbol, la más importante, una de las más importantes, es la de plata. O sea, podremos remontarnos al fútbol, las medallas de oro, pero ya de 1924, 28. La de plata es la medalla de ciclismo que trajo el señor Milton Winans en Sydney, ya por el año 2000. Hay más canciones que tienen que ver con la bicicleta, claramente. Si pienso internacionalmente, la de Queen, Bicycle Race, es una de las más claras. Es un clásico del birrodado lanzado por primera vez el 13 de octubre del 78 e interpretado magistralmente por Freddie Mercury. Se toparon también con el Tour de France, quedó absolutamente impactado del tesón, de la dedicación de todos aquellos ciclistas. Llegó al hotel y se puso a escribir esta canción que trascendió como Bicycle Race. Y hay voces femeninas que hablen también de este deporte o que hablen de la bicicleta, sin duda que lo hay. Mariana Vázquez, multiinstrumentista, cantante, compositora, ha sido parte de un montón de proyectos de La Dulce, entre otros, pero en el año 2022 decidió empezar a deshilachar su carrera en solitario y publicó algunas canciones propias abriendo la puerta de su proyecto personal. Es un EP y esta canción, que es la que cierra, lleva el nombre justamente de Bicicleta. Sol sobre la cama, una canción que nos gusta, la película de la semana, la bicicleta en el pasillo, estufa, hamaca y frazadas, aquí no se siente frío, las manos no están heladas. Y Mocky ni siquiera había nacido cuando Fernando Cabrera se tiraba por la bajada de Garzón con el viento en la cara. Sin embargo, este cancionista, compositor uruguayo trans, con 5 discos publicados de estudio y una voz claramente identitaria, también le dedicó algunos versos a este tema de las bicicletas, una canción de amor que establece el vínculo justamente encadenando la bicicleta en la reja de su pareja. Mocky, Bicicletas. Quisiera verte amarrar tu bicicleta a mi portón. Yo sé que ahora está amarrada en otra casa, pero mi promesa de amor es darte tu encendedor, que te olvidaste en aquel banco de esa plaza. Quisiera verme amarrar mi bicicleta a tu portón. Y podemos ir internacionalmente a otros contextos, ¿no? Obviamente que hablar del debut de los Pink Floyd y hablar del viaje implica más que un significado, ¿no? Poeta psicodélico por antonomasia, el señor Syd Barrett imaginó una aventura en bicicleta también para poner un narcótico final a un trabajo llamado The Piper at the Gates of Dawn. Es el debut de los Pink Floyd, editado en el año 1967, y ahí también habla de la bicicleta. ¿Qué pasa con la bicicleta a nivel local? Bueno, hay ciclovías, ni que hablar, pero todavía son muy escasas. Hay 78 kilómetros de ciclovías y bicisendas. Los Smiths también dedicaron una canción. El 20 de febrero del 84 fue cuando vio el debut, el primer álbum homónimo de los Smiths. Esta canción tuvo mucho que ver con el despegue del grupo, pero por sobre todo con generar los cimientos de un tándem importantísimo, el señor Johnny Marr y el señor Morrissey. Escuchemos This Journeyman de los Smiths. When the
Bicicleta pinchada en una ladera desolada, dice Morrissey en alguno de los versos. Y sitúa justamente a un joven en una colina desierta que se le pinchó la bicicleta y que se lamenta, ¿no? Porque no tiene cómo solucionarlo. Y justo pasa por ahí un gentil hombre que le invita a subirlo a su coche y llevarlo a destino. Hay un montón de canciones asociadas. Bicycle Song es otra que se me viene, los Red Hot Chili Peppers del año 2006. Y también, por supuesto, hay otra que se llama Tony's Theme, que es un tema de los Pixies, que también le escribieron al Rodado. En este caso es un viaje más fantástico, ¿no? Tony's Theme es una de las canciones más enérgicas de esta banda, está incluida en lo que es su disco Surfer Rosa del año 1988, una canción que refiere a un superhéroe llamado Tony, y la letra retrata a este personaje que se ve a sí mismo con una super bicicleta enfrentando el mal. This is a song about a superhero